Selamat pagi, Pak. Perkenalkan, saya perawat Yusi yang berjaga pada pagi hari ini hingga siang nanti ya, Pak. Boleh saya melihat gelangnya, Pak? Bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya, Pak? 24 Januari 1980. Baik, sudah sesuai ya, Pak. Di sini saya bertujuan untuk memberikan Bapak batu efektif. Prosedurnya nanti saya akan memberikan Bapak brosur mengenai batu efektif dan saya akan menjelaskannya. Ini buat Bapak. Sebelumnya, apakah Bapak sudah mengetahui apa itu batu efektif? Baik, saya jelaskan ya, Pak. Batu efektif yaitu suatu metode batu dengan benar di mana energi yang dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Kemudian sakrat dapat menumpuk akibat adanya kerusakan atau pelebaran pada bronkus dan saluran pernapasan. Apakah Bapak sudah mengetahui cara melakukan batu efektif? Baik, saya jelaskan. Batu efektif dilakukan dengan cara 1. Meminum air hangat agar sakrat dapat keluar dengan mudah. 2. Tarik napas dalam 4 hingga 5 kali ya, Pak. Yang ketiga, tarik napas yang selanjutnya ditahan hingga 1 hingga 2 detik. Yang keempat, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukkan dengan keras sehingga sakrat akan keluar. Manfaat batu efektif yaitu 1. Mengeluarkan sakrat yang menyumbat pada jalan pernapasan. Yang kedua, untuk memperingankan keluhan saat terjadi sesak nafas dan pada penderita jantung. Gejala-gejala batu efektif yaitu 1. Ketidakefektifan saluran pernapasan. Yang kedua, adanya sakrat pada saluran pernapasan. Komplikasinya batu efektif yaitu 1. Pasien dapat mengalami hipertensi, gagal jantung, dan infark miokard. Yang kedua, pasien dapat mengalami emfisema. Etika batu efektif yaitu 1. Bapak harus memakai masker. Yang kedua, jika Bapak batuk, harus menutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Atau Bapak juga dapat jika batuk, Bapak juga dapat menutup dengan lengan bagian dalam dan bagian atas. Kemudian tisu yang Bapak gunakan tersebut silakan buang ke tempat sampah. Kemudian yang terakhir, cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Apakah Bapak sudah mengerti? Baik, sekarang silakan Bapak melakukan batuk secara efektif ya, Pak. Tarik napas, buang melalui mulut. Tarik napas melalui hidung, buang melalui mulut. Tarik napas, buang melalui mulut. Kemudian ini ditahan dulu ya, Pak ya. Tarik napas, tahan, 1, 2, buang melalui mulut. Silakan Bapak batukkan. Angkat bahu dulu ya, Pak. Di mana, Pak? Setelah melakukan batu efektif? Sudah merasa efektif. Baik, kalau begitu saya ada yang ditanyakan, Pak? Oh, baik, kalau begitu saya izin untuk kembali ke Nur Station ya, Pak ya. Permisi, Pak.